Bamwe ba nthuki mbithi kuuma Chuka nibonekete kumeneria atongeria ni kiria bakuuga nibo bethiritwe bakiria antu enyange gutonyera maandamano ja nthuki mbithi nibo Gen Z. Baugite kinya kethira ni bekirwe wirane bwa kuriwa nyuma ya gutonyera maandamano, bationete mbecha iji untu butibakenetie. Baugite ni barikitie kwona nika bagutumirwa utheri na batitikiria bukairi. Samuel Gaishima na Chikinya. Mbeu mbithi baba bara baithiranite mucii wa Chuka kuuma rutere ruru rwa kirima Kirinyaga, bariuga ibo batumikire kwinyangia sura ya maandamano mara maruthagwa mathiri, i mbeu mbithi ba nthuke ya Gen Z. Bariuga nyuma ya maandamano mathiri kuthi mbere wa ntugu ciiri, kuri muciaca ambirie kubakamata akibairaga Nairobi kurutha winyangia na kwiya biasharani cia antu abapete wira ni ati akibaria. Kama Gen Z tumekasirika because we are in a peaceful demonstration, alafu sasa ikakunja ikaingililia mambo ingine hapa. Kuna mtu anataka kufund maandamano. Kumekuwa na peaceful demonstrations country mzima, but kuna politicians wanatumia goons, alafu wanajifanya ni Gen Z wanaharibu mali ya watu. Ni politicians, mwache kutuma goons waharibu mali ya watu, alafu mnajifanya ni Gen Z. Si. Kama kuna hidden agenda waseme, waache kuficha mambo chini chini. Maandamano ilikuwa maandamano peaceful, unaona? Lakini kidogo washakuja, washaanza kutukanja, sijui nini. Na bado hata hiyo ndio yetu hawatupatii. Turilinde ku have a peaceful demonstration. Amwe nogu bariuga kinya bakurutha winyangia bubu mwanka imunthi muciaca uju atibarite, untu buria butumite bakaona ibagutumirwa nai giciaca. Ilirudi sasa akatugeuka. Sisi tunaenda kuharibu mali ya umma huko, lakini sisi hakuna kitu tunapata. Kuna wenye walikuwa wanapewa thao, unaambiwa ni thao, thao tatu, lakini sasa ikakuwa we unaenda kutupa siku yako huko bure, hakuna kitu unalipwa. Sasa ni pesa yetu atupe na asifanye Kenya ikuwe Haiti. Vitu zishachomwa, uradi ijatoka, nini? Ai! Hiyo pesa tunataka. Na uache kufund maandamano, hakuna venye utatutumia bure, alafu ukose kutukanja, sawa? Na alipe madeni. Na ulipe madeni yote mazee. Indi barenda aciaca batige gutumira nai mbeu mbithi nuntu bwa ubatu buria bari nabu bwa mbia, indi babacwire ngugi imbega cia kuruta. Mali tuko Kenya, hadi manzi, we are not good in, hatuko kwa position fit, si unaelewa? Kuna vile yani vitu zenye zina happen, manzi, hatujui zina happen kwa nini. Kijiacha kuharibu vijana hapa na do, na hakuna do inatoka. Anaemba pesa wapi? Babu, kwa sababu, acha kutumia vijana, acha kutumia vijana na wapei pesa. Vijana wanaharibu mali ya wenyewe kwa barabara, wapi na wapei pesa? Wape vijana pesa yao, pesa bado haijatoka. Babu, kwa sababu, emba pesa. Atupee deni yetu. Dawa ya deni ni kulipa, sio kubadilisha njia. Sasa sisi tunataka Gintu kia mbere, tio turi ta imwe na tutikwenda gutumirwa kiri siasa ini mai, petty politics. Tutikwenda petty politics, na turienda kuuga maria matumire imwana marutha mayhem and chaos. Ni mamaribe nontu ni mbigua mari maribwa na mataribwa. Nkiripotera Weru Njuma kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.